Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Pamo napo ba former president ba Lungu, pamo napo ifyo ningakwata ukulandako nokumyeshibishako kwa kutila nga namukwata uluse ulwa kulanguluka abana abakashi mu mayanda muntu muli ne fintu filecitika fileisa kuli imwe filemoneka kwati imbi konka careless ifyo mulecita ifyo ba Lungu ifyo umuntu ngafuma mu maka arataraikala panshi ngafuma mu maka ataraikala panshi akutumana atara ambo kutontonkanya patundile utoto wa mushingulwike aratontoka patundile twa mushingulwike fyo bale mubepa pali system ya chalo abo abali 56 abale fumya information ataraikala panshi akutumana ndelanda pali leadership fwe yokuba omuntu ngali nikateka afumapo abali former president lilyanga afumapo ulya former president afumapo pali chipona afwira aikala panshi papaneo abanabo epo besa mukuikala nokubombera pamo pali uyo omuntu waisa noti fyo mwamu achitire fye fyakweba pakwisa mukumipera okupera bana nikane ba HH ama powers kamo baita baitire kutashama pepo baita bani mushefu chifuire okuba baite nkutashama pepo mpaka baita balungu au chine chine balungu namupona bule ni fyama instrument of power aya chalo muperi oyu muntu nami wina mwalimu era mu bantu ama awaza apitirepo pakweba fyati balete ifunguro sha chalo balete ichateka Zambia kwali kuposa nshita sana fyonse fyo mufuire mwakutumana imo balungu pachipano pachipunepo mwaikere pali neyo inede ifintu ifile michitikira pali lero mushefi ifintu ifile isa pali imwe musho kuchusha abana na ngulo kusangwa abana ukubakonka pafipe basangile nafyo mushe nichinshi chilelenga source mwe balalenga kwebati ulupwa mchule pantu pali imwe tabaise kuli imwe pali chimo ichile chingirisha nefyo fine mwaishile kwata okweba kyo mwaita yo namukwata live ko mulelanda yo defwa ya nande kuchalo okweba ati bese bekateine imwe techibamikate balungu techibamikate nefyo ndemye baise techibamikate pamulandunshi namukwata echo mule chingilamo ichwe chilengere okweba ati nangu baisa bafuire basempa baya mumbali lero nabakwata ensambu ishakuya pabana ishakuya pali bama pali nangani pali bamayo benyo pantu mwe balengere fyonse fili mwe bene barungu imo barungu chalipo nokuchitika chakwe bati mwapone nefi nga mwalikala quiet nga fila mwaikere para pakati mwalikere bwino quiet twati nokuchawo kateko naikala quiet abantu bamba nokulomba yo bombereri pamo bombereri pamo nomba nangu kubombera pamo na babene abaleteka muri ine behavior mukwetei ukubutuka luchelo muletrota kwati palifyo muleya ukubutuka ikimwabutuka nangu abantu 5 nomba nga muleya kulubilo chili kwati ni campaign nomba ili kwati ni campaign nomba ya 2026 kulubilo mulebutuka muna musenda na ba media na musenda abengi tulemwe no mfikire moneka bushikire moneka shana fyonse filya abaleteka bena kuti bamona po fyokwe bati uyu muntu aleiko kinyira 2026 ba HH tabakwetese ilyo bali mu opposition ba HH tabakwete move ene move ba HH baenda kyonse fyecho balanda ni kundoloko mwale batasamoni ese kundoloko how many times ba HH mwa batapo samoni kuba tukuyesa kuma nani kane kuma nani kane kuma police abantu imyosha abantu aba mu Zambia abo abale supporta UPND bamo balifwa. Bambi tabakwata umutende, bambi basha abana mu filamba, bambi basha indupwa shabo shilelila pa mulandu fye wakweba ati baite sacrifice ukusapota icipani ca UPND. Eifyo nomba HH kateka uleteka icalo pali lelo naisa pa podium no kwisalanda ukwisakanya Kadarism, fyonse ifi makadari baisafikanya. Nomba mulesa mulange pali lelo imwe ba PF nga balandapo, imwe muleima muleimina ba UPND ukumona kwati nababipa. Awe, ba PF mwalibipwa ukucila mu cipimo, elo kabili mwaliyamba ukufuma mu nshila, mwalecitacita fye kwati limbi calo ca lupwa lwenu, nangu calo ca kuipangila fye, nangu calo icabula inkonka. Kwaba abantu ababomba umusango uli pali lelo. Mulebungana imwe bene, mwe bantu bamwe, mwe maminista, mwabungana pamo, ama meeting always, but mulelaba ukweba ati icalo ca Zambia ici nimo mwalenga ukuti nensala yo mulelandapo eyi, nimo mwalenga ukuti insala ipone. Mulandu nshi ico nandeti insala ipone? Namukwata katewe ikalamba mu FRA, mubene some ministers, namukwata amakampani some ministers, bamwe aba ministers namukwata amakampani kunanikani, ku Tanzania uku, ku Dubai uku. Bamwe mwe some minister namukwata amanani amakampani ku Dubai uku. Bamwe mwe ma ministers mwalitemo kuya ku Dubai uku. Finshi mwabika ku Dubai, ku Tanzania uku? System ya chalo ileteka, pull up your socks ukumona ukweba ati mwende kuli ama ministers abatemwa ukwenda ukuya twa ku Dubai, balya ku Dubai. Tulefwaya ukumona ukweba ati finshi mwayakula ku Dubai, fintu nshi mwacita kuli amakampani eyo amataba yalefuma nokulaenda mu nshila ishili bwino, nokulalemba fimo fimo ifishilingile ukutwala amataba mu fyalo. Umu ali connection ku Dubai wa kwa FRA, amataba yayashani ku F kunanikani ku Dubai, muri ba PF mukati ba HH. Tulelomba clean up uko ku FRA uko, balaona ule chalo balaponya ensala. Ku Kenya muri ba PF intungurushi muri mu FRA bamo bene, fyonse ifyo fishile mu kusokoloka papane ufile okusokoloka. Aya makampani yo mwabika kunanikane ku Kenya alya, ero mwabwera mwayimira na pa podium nokulamona kwati ba HH tekibabombe iyo ensala yapona mu kyalo kya Zambia. Kuli chitunke nkuli nga mwamona fye ba opposition balaka fye chongo iyo ensala yapona, imwe bene ni mukwetyo obwafya nga kyakweba ati imwe ba opposition imwe mwakwata amakampani yakusenda amataba mukachaka kyalo muno. 26 kampani umulepita nangu 26 ukuya kuntanshu kunamba ikalamba 26 kampani ukufuma pano ukuya kuntanshu kunamba ikalamba ba PF eyo mulimo connection 26 kampani ukufuma pali lelo kuya kuntanshu emo muli imwe ba PF mwe ma ministers kubomba kwa shana. Abena Zambia balechula, abena Zambia bambo kushita pamela, imwe mulebula amataba, mwalishala mwalemba ku FRA kulya amaoda na fishi na fishi. Abantu aba banani ba chechinga kuli abantu abachenjele, nomba natumona kuli abantu abachenjele. Chiteni clean up ku FRA, amakampani umwe monso muleyo obunga, fichiteni council. Elo mwali baleti ayupeni, mwali baleti mwentungurushi, mwali no kuingira po bwangu bwangu pali ba FRA, pantu ba FRA nalimona akanwa takaikara pamo kuli aba banani kale ba PF banani kale ama leaders. More news to come, my lovely viewers. Make sure you subscribe to this channel by hitting the red subscribe button down below, and also turn on the bell icon to join the notification squad. For now, I'm out. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go.